E hoa here mā, ʻia ora na paʻi teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tē tiʻaturi nei mātou i ʻō nei i te pū nei ē, mea maitaʻi ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, nō reira, ʻia ora na, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, i te māʻitiraʻa hura i te rēni, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Te vāhi tei reira ʻoutou. Te vāhi tei reira ʻoutou, i tā ʻoutou ʻutuāfare ānei, ʻaore rā i tō ʻoutou fauraʻo, i te vāhi raveraʻa ʻohipa, roto ānei i te fare maʻi, roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou. Tei Pōrīnetia nei, terā taʻamotu e terā taʻamotu, ʻaore rā, tei rāpae au ai a Pōrīnetia, tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, e nei Pōrīnetia nei tē ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te rēni haʻapūrororaʻa, ʻia ora na ʻoutou i te aroha mau o te Atua. Mātou nei, i ʻō nei, mai te taeaʻe Anselme, e vau nei, tae noa atu i te ʻorometua Freddy, e tae noa atu i te ʻorometua Noho, e tō tātou haʻapaʻo pitopito Mauna, tē faʻatae atu nei mātou ia ʻoutou pāʻatoʻa i te aroha mau nō te Atua. ʻUa tae tātou i te hopeʻa hepetoma, te tuatāpaparaʻa hopeʻa o tā tātou nei tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai te roaraʻa o teie nei hepetoma, i teie mahana e pūʻohu ai te reira, e te hepetoma i mua ra, hōʻē ā tumu parau ʻāpī. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nā niʻa iho i te rēni haʻapūrororaʻa. Teie ia te nūmera mai te peu hinaʻaro ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou manaʻo, tā ʻoutou nei mau uiraʻa, e faʻaʻite mai i tō ʻoutou mau manaʻo, e tā ʻoutou nei mau uiraʻa, ʻa niuniu noa mai ia i te nūmera niuniu, 40 45 59 60. E ʻoutou tē ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te rēni natirara, a te CMA, ʻoia hoʻi Centre Média Adventiste. ʻA pāpaʻi noa mai tō ʻoutou manaʻo, ʻua ineine ia tō tātou haʻapaʻo pitopito Mauna i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo atoʻa. Nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻa o te hepetoma, o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē hinaʻaro atoʻa nei mātou i te pū nei e faʻatae atu i te hōʻē aroha faito, te hōʻē tāpaʻo aroha. I te mau taʻata atoʻa e pārahi i te fare utuuturaʻa maʻi ʻo tē roʻohia ra te tino i te māuiui. E tae noa atu tē pārahi i te fare tāpeʻaraʻa, te mau ruhiruhia, te mau feiā, te feiā atoʻa o tē pārahi ra i te toʻetoʻe, te ʻoto nō te mea ʻua moʻe te hōʻē tō rātou. Tae noa atu i tā tātou nei mau tamariʻi, ʻo tē haere ra i te haʻapiʻiraʻa, mau feiā ʻāpī atoʻa, e te mau ʻorometua haʻapiʻi atoʻa e haʻapiʻi ra ia rātou. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua o tā mātou e tuʻu atu i mua ia ʻoutou. Tae noa atu i tō tātou nei mau faʻatere, faʻatere ra i teie nei fenua, mai te peretiteni, tae noa atu i te mau feiā i muri mai, te feiā i muri mai iāna. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, te mau ivi, te mau tamariʻi ʻōtare, te huma atoʻa, terā mai te tāpaʻo aroha o te Atua ia ʻoutou i teie nei taime. Fāriu nei au i tō tātou nei taeaʻe, ia Anselme, Anselme, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻOia, ʻia ora na tuahine Adeline, e maitaʻi i te fārereiraʻa, e māuruuru ā i te tauturu a te Atua e hōroʻa mai ai te ora. E nō reira tē hinaʻaro atoʻa nei tōʻu manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e tāmau mai nei teie nei faʻanahoraʻa, tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. E te manaʻo faʻatae aroha atoʻa i te ʻorometua Freddy, i pārahi ra i Moʻorea, tae noa atu i te ʻorometua Noho i te motu nō Tikehau, ʻia maitaʻi tātou i te fārereiraʻa, e tae noa atu tō tātou taeaʻe Mauna e haʻapaʻo ra i tā tātou haʻapurororaʻa. ʻIa tauturu mai ā te Atua ia tātou i roto i teie hora, tā tātou e rātere atu i roto i te parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme, hoa here mā, i ʻō nei, ʻaita e ua ra, e haere tātou i Moʻorea, e ani te manaʻo o tō tātou ʻorometua Freddy, e aha te huru i Moʻorea na ʻorometua Freddy? ʻOia, ʻia ora na maitaʻi tuahine Adeline, ʻaita i Moʻorea nei, ʻaita e topa ra te ua, tē haʻapōiri ra, e ʻere rā te mea mai te reira inanahi ra, mea topa rahi te ua. Terā rā, ʻia ʻite faʻaʻiteraʻa te feiā faʻaʻite i te parau nō te reva, e ʻāraʻua e paʻi te pae avatea, e topatopa mai e te ua, nō teie taime, ʻaita ia. Nō reira, maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i te ʻorometua Noho i te fenua, i te motu nō Tikehau, taeaʻe Anselme, Tae noa atu i tō tātou hoa ia Mauna, e tō tātou mau taeaʻe atoʻa mai te mātarohia, e mau tuahine, e faʻaroʻo mai ra i te faʻanahoraʻa maitaʻi roa nō ʻō mai i te Atua ra. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i tōna aroha. Māuruuru ʻorometua Freddy, ʻahani ʻorometua Noho, e aha te huru i Tikehau na, te ua notoʻa ra i reira? Māuruuru i te Atua, ʻia ora na tuahine Adeline, nō teie taime ra, ʻua raumaʻi roa ia, ʻia faʻaauhia inanahi ra te pūai o te ua, i teie mahana ra, ʻua hoʻi mai te mahana ʻāpī, māuruuru i te Atua, e faʻahanahanahia tōna iʻoa, nō te mea ʻua tae tātou i te mahana hopeʻa o teie hepetoma, e tomo atu ai tātou i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa i tō tātou ʻorometua Freddy, mai Moʻorea mai, tae noa atoʻa atu i tō tātou taeaʻe Olsen, Mauna, tae noa atoʻa atu iā ʻoe, tuahine Adeline, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou, nā roto i teie haʻapurororaʻa, e rāveʻa teie nō te haʻaparareraʻa i teie ʻevaneria mure ʻore, nō te faʻaineineraʻa ia tātou i terā mahana rahi tā te Pīpīria e parau ra ē, te mahana te reira e ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore peʻapeʻa faʻaau, e ora ai tātou i puhi i tō tātou Faʻaora e a muri noa atu. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, e hoa here mā, tē hinaʻaro nei vau e haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea ʻo ʻoia i māʻiti mai ʻoutou i te taime nō te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa nō te ʻiteraʻa i te parau a te Atua, nā roto i te tuatāpaparaʻa e te vauvauraʻahia atu i te manaʻo e tōna mau tāvini, ʻo tāna i māʻiti nō te vauvau atu i te parau, i tāna parau i teie nei mahana. Haʻamāuruuru te Atua i te māʻitiraʻa mai iā ʻoutou, i te ʻāpeʻeraʻa mai, e nā te mana o te Vārua, e tauturu mai ʻoutou i te māramarama maitaʻiraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini tā te Atua atoʻa i māʻiti nō teie nei mahana. Māuruuru. Hou tātou haere atu i mua, e ani ia tātou i tō tātou ʻorometua Freddy, ʻia haʻamaitaʻi mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa nā roto i te pure. Māuruuru ʻorometua Freddy. Nā reira, e pure tātou. ʻOia mau, tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra. ʻO ʻoe, e Iehova, te Atua hōʻē roa ra, tei ʻī roa i te aroha ia mātou, mai te taime e haʻapū mai ʻoe ia mātou, ʻaore i roto i te ʻōpū tō mātou metua vahine, haʻapū mai ʻoe ia mātou i roto i te ao, e tae roa mai i teie nei mahana nei, ʻaita atu e mea tā mātou e pāpū ra i roto iā ʻoe, e ʻo ʻoe ia mātou i roto i te faufaʻa tā ʻoe i haʻamau, i roto pū iā ʻoe mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, maoti rā tō ʻoe ia maitaʻi rahi, e ʻo tā Ietu ia i haʻapāpū mai te ora mure ʻore, mātou ia, ʻaore te taʻata atoʻa i te ʻiteraʻa atu iā ʻoe i te Atua mau, e i te ʻiteraʻa atu iāna, iā Ietu tā ʻoe i tono mai. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻihia, faʻahanahanahia tō ʻoe iʻoa i teie mahana ʻāpī, nā roto i te mau parau atoʻa tā ʻoe e tuʻu mai i roto ia mātou, e tā mātou e haʻapurara, e haʻaparare, haʻapuroro i te reira, nō tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa i ʻō nei Pōrīnetia farāni, ʻaore rā, i te mau vāhi atoʻa rātou e faʻaroʻo mai ai i tā ʻoe parau. Nō reira, arataʻi i te mau mea atoʻa, mai teie taime e tae roa atu i te hopeʻaraʻa, ʻia riro mau te reira e maitaʻi nō tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa, e hanahana nō ʻoe, tō mātou ia hinaʻaro, e tā mātou i ani atu nei iā ʻoe i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. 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 Hoa here mā, nō te mea ʻua tae tātou i te hepetoma nō te tuatāpaparaʻa i te tumu parau o teie nei hepetoma, e reviewhia mai ia i terā mahana, i terā mahana te mau upoʻo parau o tei tuatāpapahia mai i terā mahana, i terā mahana. Tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu nei, tē piʻi nei te Atua ia tātou nō tāna ʻohipa ʻevaneria, ʻaore rā nō tāna ʻohipa mitionare. Tē piʻi nei te Atua ia tātou nō tāna ʻohipa ʻevaneria. Tā tātou ʻīrava tumu, tō roto ia i te ʻOhipa pene 1 ʻīrava 8, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E noaʻa rā tō ʻoutou mana i te Vārua Maitaʻi, ʻia haere mai i niʻa iho ia ʻoutou. E e ʻite hoʻi ʻoutou nōʻu i Ierutarema nei, e Iutea atoʻa hoʻi, e ʻati noa aʻe, e Tamaria, e tae noa atu i te hopeʻa o te fenua ra. Terā ia tā tātou ʻīrava tumu, tā tātou i tuatāpapa mai i te roaraʻa o teie nei hepetoma. E te upoʻo parau mātāmua, tā tātou i tuatāpapa atoʻa mai, ʻoia ia te parauraʻa e haere i rāpae i tō tātou mau vāhi hau e te au maitaʻi. Nā tō tātou ʻorometua noho ia te reira e review mai, ʻaore rā e pūʻohu mai i teie nei upoʻo parau. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, mai te faʻahitihia ia tātou i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma. I niʻa hoʻi te parau tā tātou e haereraʻa mai rāpae i tō tātou mau vāhi hau e te au maitaʻi. Te ʻāʻamu i tāpeʻahia mai i roto i te tuhaʻa ra, maoti rā te parau ia nō te patu pāpera. Te ʻōpuaraʻa teie mau taʻata i muri mai i te rui e hāmani te tahi patu, te tahi pare, te tahi haʻapūraʻa nō rātou. Mā te tāhōʻē i tō rātou manaʻo, mā te tāhōʻē i tō rātou ʻāʻau, mā te tāhōʻē i tō rātou taʻatoʻaraʻa. I roto rā i terā manaʻoraʻa ē, e haere i niʻa i te raʻi nā roto i tō rātou pūai, nā roto i tō rātou taʻatoʻaraʻa. E ʻua ʻite rā tātou ē, ʻaita te Atua i fāriʻi i te reira huru raveraʻa ʻohipa. I faʻahiti ai Tāvita i te parau i te Taramo 127 ē, ʻia ʻore Iehova ʻia patu ra, e paturaʻa faufaʻa ʻore ia tā te feiā e patu ra. E ʻia ʻore Iehova ʻia tīaʻi ra, e tīaʻiraʻa faufaʻa ʻore ia, e araraʻa faufaʻa ʻore ia tā te feiā e tīaʻi ra. Nō reira, ʻite rā tātou i roto i teie tuhaʻa, nō niʻa iho i te parau nō te haereraʻa mai rāpae i tō tātou mau vāhi hau e te au maitaʻi. ʻUa haʻapāpūhia mai ia te reira nā roto i te ʻāʻamu o te mau taʻata i muri mai i te rui, tei ʻore i tiʻaturi ē, e ʻore te Atua i te rui faʻahou i te ao. E ʻua manaʻo rātou ē, e aupuru ia rātou, e pāruru ia rātou, e faʻanaho ātea i te faʻanahoraʻa nō rātou. E tē haʻapāpū mai ra te parau ia tātou nō te tuhaʻa dimanche, e au ia tātou ʻia ʻite ē, ʻaita tā tātou e rāveʻa nō te pāruru ia tātou iho, e ʻaita atoʻa tā tātou e rāveʻa nō te haʻamaitaʻi noa ia tātou. ʻAita tā tātou e rāveʻa nō tātou iho, nō te mea nā teie ʻāʻamu i haʻapāpū mai tātou ē, ʻua tiʻa roa ia i te Atua i te haereraʻa mai faʻatiʻa repo, ʻaore rā e nane i te faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua ʻite te Atua ē, te ʻohipa e vai ra i roto ia rātou ra, nō te haʻapaʻo noa raʻa ia ia rātou, e ʻo rātou anaʻe i roto i tō rātou oraraʻa. Terā ia te tahi manaʻo, i niʻa hoʻi te tuhaʻa tā tātou, nō te tuhaʻa dimanche. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru ʻorometua Noho, haere faʻahou tātou i te piti o te tuhaʻa, ʻoia hoʻi, ʻia riro ei haʻamaitaʻiraʻa nō tō te ao atoʻa nei. ʻIa riro ei haʻamaitaʻiraʻa nō tō te ao atoʻa nei. Nā tō tātou ʻorometua Freddy ia te reira e pūʻohu mai ʻaore rā e review mai. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline nō teie aniraʻa, ʻia reviewhia atu te piti nō te tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia hoʻi, terā nā ʻō ra ē, ʻia riro ei haʻamaitaʻiraʻa nō tō te ao atoʻa nei. ʻAore, ʻia riro tātou, te mau taʻata nō te Atua, ei haʻamaitaʻiraʻa nō te feiā atoʻa e ora nei i roto i teie ao. Terā te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai. Mā te haʻamanaʻo maitaʻi tātou e te tumu parau, maoti rā te faʻaitoitoraʻa ia nō ʻō mai te Atua ra, ia, nō tāna ʻohipa, ʻaore rā, i tāna ʻohipa mitionare, e tē hōroʻahia mai ra te faʻanahoraʻa i roto i te ʻOhipa pene 1 te ʻīrava 8, ʻia haere, e ʻia poro i te ʻevaneria, mā te haʻamata atu, nā ʻoe i ʻō ʻoe iho, e tae roa atu i te hopeʻa o teie ao. Teie nei, teie nō te piti, e pūʻohuraʻa i terā manaʻo i hōroʻahia mai ra e tō tātou ʻorometua, ʻoia hoʻi te parau nō te patu i Pāpera, te reira feruriraʻa nō te mau taʻata i te reira paʻi taime, ʻo tei ʻore e tiʻaturi i terā parau tā te Atua i parau mai i nā tamariʻi a Noa, ia Noa atoʻa, e haere ʻoutou e faʻaʻī i te fenua atoʻa nei, e mā te hōroʻa mai i terā parau fafau, eʻita ʻōna e tirui faʻahou i te fenua, e ʻua hōroʻa mai te tāpaʻo haʻapāpūraʻa i te reira, maoti rā, te anuanua ia. Terā feiā, ʻaita ia, tē rave nei rātou i te tahi faʻanahoraʻa ʻo tē haʻamāramarama mai ra ia tātou ē, e faʻanahoraʻa ʻaro terā i te Atua, ʻaita paʻi e tano atu ra i tō te Atua hinaʻaro. Mea māramarama mai te ʻenemi ia terā i muri mai ia rātou, e tē taʻatoʻa ra ia tātou e te faʻanahoraʻa a te ʻenemi, maoti rā, ʻia tiʻaturi noa paʻi ia te taʻata iāna iho, ʻeiaha ʻōna i haʻapaʻo atu i tōna taeaʻe, i tōna tuahine, i tōna taʻata tupu, e faʻanahoraʻa, ʻo vau, ʻo vau anaʻe ra. Terā hoʻi ia parau i roto i te Itaia pene 12, ʻaore 14, te huru paʻi ia o te ʻenemi. Tā maitaʻi e tātou. Teie nei, i roto i teie, tē hōroʻa mai ra te Atua i terā faʻanahoraʻa, ʻia riro ʻoutou ei haʻamaitaʻiraʻa nō tō te ao atoʻa nei. Mea tā maitaʻi e te faʻanahoraʻa nō tō te ao atoʻa nei, ʻeiaha ia e peʻe i terā faʻanahoraʻa ʻo tē ravehia mai te feiā patu nō Pāpera. Te auraʻa ra, ʻia haere mai ʻoutou i rāpae, e ʻāraʻuaʻe iho ia i te, ia tātou, nā roto i te parau o te piʻiraʻa e faʻataehia mai Aperahama. Te manaʻo ra, te reira tā hinaʻaro ra e tāpeʻa mai, te manaʻo, tē hinaʻaro ra e te Atua e parau mai ai, ʻeiaha ʻoutou ʻia riro mai terā mau taʻata nō Pāpera i te manaʻo-noa-raʻa ia rātou anaʻe iho. Faʻatāpapa paʻi e te reira ia tā rātou ture i roto i tō rātou feruriraʻa, tē parau mai te Atua, ʻeiaha, e haere mai ʻoutou i rāpae i te reira faʻanahoraʻa, te reira hōhoʻa feruriraʻa, te reira hōhoʻa arataʻiraʻa, haere mai ʻoutou, e hōroʻa atu ai te faʻanahoraʻa, mai terā hoʻi tā i parau atu ia Noa i muri aʻe i te tirue, haere ʻoutou e faʻaʻī i te fenua atoʻa, ʻeiaha ʻoutou e haʻaputuputu noa i te vāhi hōʻē i roto i terā manaʻo ē, nā roto iāʻu, nā roto i tōʻu pūai, e ʻaro ai te Atua, i tō e nehenehe ai te tiʻaturi i te Atua, mai te peu ē, e rave noa mai te Atua i te tahi ʻahu tirui, e ora paʻi ʻoe a roto ia. Nā, te parau a te Atua, haere mai i rāpae i te reira feruriraʻa, e ʻere te reira feruriraʻa i tōna. E hiʻo mai ia tātou i muri mai, nā roto paʻi i te taʻata tei piʻihia, i muri mai i roto i Tenete pene 12. Metua Freddy, haere tātou i niʻa i te toru o te upoʻo parau, ʻoia hoʻi, te piʻiraʻahia o Aperahama. ʻAhani, te taeaʻe Sam, nehenehe ānei ʻoe e review mai i te piʻiraʻahia o Aperahama? ʻOia mau, tuahine Adeline, tē tae nei tātou i te taime, te hōʻē hiʻoraʻa, te piʻiraʻahia o Aperahama. ʻO Aperahama, ʻoia i terā taime ra, e ʻite tātou i te reira pene parau, roto i te Tenete, i te pene 12 ia, te taime ia e piʻihia ai ʻo Aperahama e te Atua, ʻia haere mai rāpae nō te hōʻē fenua e fafauhia iāna, ia Tanaana. ʻĀreʻa rā, i roto i te reira manaʻo nei, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, i roto i te Hepera, te pene 11 ʻīrava 8, teie te pāpaʻiraʻa tā te Pīpīria e vaiiho mai, ā. Hepera pene 11 ʻīrava 8. Nō te faʻaroʻo i haʻapaʻo ai Aperahama, ʻa parauhia mai ai ʻoia ē, e haere i te hōʻē vāhi e noaʻa mai iāna a muri atu ei ʻāiʻa. E haere atu ra ʻoia mā te ʻite ʻore i taua fenua i haerehia e ana ra. Terā, terā piʻiraʻa tā te Atua i roto i te pene, Tenete pene 12, te Atua i te piʻiraʻa. ʻIa tae ra i te hopeʻa ra, ʻia pūʻohu ra paʻi te oraraʻa o Aperahama, tā tātou, terā tā tātou taiʻo nei i roto i te puta Hepera, te parau ra, nā te faʻaroʻo, nō te tiʻaturiraʻa, tā Aperahama i tiʻaturi i roto i te Atua, i teie reo i te piʻiraʻa mai iāna. ʻUa faʻaroʻo ʻoia, ʻua vaiiho ʻōna i tōna ʻāiʻa, ʻUra i Tarataio, ʻua tere ʻoia i Tanaana. Terā, roto rā teie piʻiraʻa tā te Atua, te parau ra te vāhi, e nūnaʻa taʻata e haʻamaitaʻi mai iā ʻoe, e haʻamaitaʻi atu ʻoe iā rātou. Tē ʻore e haʻamaitaʻi mai ra, eʻita atoʻa rātou e haʻamaitaʻihia. Terā, ʻua haere ʻo Aperahama, mā te faʻaroʻo, mā te tiʻaturi pāpū maitaʻi tā te Atua i faʻaue. Terā rā ia te parau ra te ʻīrava, roto hoʻi terā Tenete pene 12 ia, ʻia tae ra ʻo Aperahama i Tanaana, tē ʻite ra ʻoia, e ʻere paʻi te hōʻē fenua ʻo tei vai tahaʻa noa, ʻaita e taʻata nei hoʻi. E nūnaʻa tē vai ra te tahi nūnaʻa taʻata e pārahi i reira. Roto i te faʻaʻiteraʻa a te Pīpīria, e mau nūnaʻa taʻata ʻino atoʻa, te haʻamori ʻītoro, tē ʻore i ʻite ra atu i te Atua, mea taʻa ʻē roa tā rātou mau peu, tā rātou mau faʻanahoraʻa, ʻua haere rā mā te faʻaroʻo, ʻia au tā te Hepera parau ra, mā te faʻaroʻo, ʻua haere ʻoia i reira. I roto te reira pārahiraʻa o Aperahama i Tanaana, roto pū teie mau nūnaʻa e vai ra i reira, ʻaita i ʻōhie tāna faʻaʻiteraʻa i te parau nā te Atua. E ʻite atoʻa mai, ʻua faʻaʻite mai te Pīpīria ia tātou, ʻaita ʻo Aperahama i ʻāfaro noa. ʻAita paʻi tōna ʻēʻa i haere roa i te tahua vauvauhia e te terevete, ā. Tē vai ra te mau tāfifiraʻa, te mau hepoheporaʻa, tē ʻite atoʻahia ra te vāhi paruparu o Aperahama. ʻOia, te hōʻē taime, ʻua tupu te oʻe i reira, roto te fenua, nō te oʻe i te tupuraʻa mai, ʻua nuʻu atu ʻoia i fenua ʻAifiti. ʻIa tae ʻoia i te fenua ʻAifiti, te hepohepo mātāmua tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, terā huru tō Aperahama, ʻua ʻite ʻoia e purutu ʻaiʻai tōna hoa ia Tari. Nō te reira, hou rātou ʻa tomo roa atu i ʻAifiti paha, te poroʻi ra ʻo Aperahama ia Tari ē, ʻia parau noa mai te taʻata ia ʻoe, e parau ʻoe, e tuahine ʻoe nōʻu. Nō reira, te tahi e te ʻohipa, te ʻite ra te tahi, ʻua ʻere ānei ʻo Aperahama i tōna faʻaroʻo? E faʻaʻite mai ra Pīpīria te huru paʻi o Aperahama. Tō tātou atoʻa ia huru i teie mahana nei. Tē vai ra te paruparu, tē vai ra te hepohepo, tē vai ra te manaʻonaʻoraʻa nō te oraraʻa i te pae tino nei. E mai te mea ra, ʻaramoina-riʻi-hia paha te Atua. Te vāhi rā tā tātou e tāpeʻa mai tā te Pīpīria. Hepohepo noa atu ā, fifi noa atu ā Aperahama, te Atua rā, tei pīhaʻi iho te Atua iāna. E ʻua tupu mau ā te mea tāna i manaʻo ra, tē ʻite mai tō ʻAifiti, te purutu ʻaiʻai o Tari. ʻUa nā ʻō ia rātou e hōpoi e peu te reira i ō rātou, nā te ariʻi ia i Faraō ra, e hōpoi ia te vahine nāna. Mea, tā tātou rā i ʻite ra, ʻua ʻohipa atoʻa mai te Atua i roto i te reira taime. Nā te Atua i pāruru ia Tari, e te oraraʻa o Aperahama. ʻIte ihora tō Faraō, e fifi rahi tei tupu i roto i tōna oraraʻa. Nō reira, te vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, i roto i tā te Pīpīria e faʻaʻite mai ia tātou, ʻua piʻi mau ā te Atua ia Aperahama, ʻia haere. E i roto i te tere tō Aperahama i Tanaana, ʻaita i maitaʻi noa, ʻaita i ʻōhie noa, e tē vai ra te mau tāfifiraʻa, tē vai ra te mau vāhi hepohepo o Aperahama, e tē ʻite-atoʻa-hia ra te paruparu o Aperahama. E aha paʻi ia te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei? Nō te mea, teie mahana, tē piʻi atoʻa mai nei te Atua ia tātou, e ora ra i teie puʻe tau nei, ʻia faʻaʻite atoʻa i tāna ʻevaneria, ʻia faʻaʻite i te parau nā te Atua, nō te mea ʻaita e tae atu ra i te hopeʻaraʻa o tā te Atua e faʻaara mai i roto i te Pīpīria, maori rā, e tāmāhia teie nei ao. Nō reira, hou te reira mau ʻohipa tupu ai. E anihia mai ra tātou ʻia faʻaʻite i te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tātarahapa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia fāriu mai i te Atua ra, e ʻia fāriʻi atoʻa i te haʻamaitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra. Nō reira, ʻahiri ʻo Aperahama tōna haereraʻa mea ʻāfaro noa, e te tahua, ʻua uohia te terevete, e peʻu e terevete tōna haereraʻa, nā ʻō paʻi tātou i teie mahana, ʻaita paʻi ʻōhie ra i teie mahana. ʻAita paʻi ia faʻahou te reira, ʻaita paʻi ia te Atua faʻahou paʻi ia tātou. ʻUa faʻaʻite mai ra te Pīpīria, e fifi atoʻa te oraraʻa o Aperahama, tōna tere i Tanaana, e roto atoʻa tōna pārahiraʻa i Tanaana, tē vai ra te mau tāfifiraʻa, e tē ʻite-atoʻa-hia ra tōna vāhi paruparu, tōna manaʻo, e taiā nō te mau taʻata i ʻAifiti. Tātou atoʻa i teie mahana nei, e vai atoʻa ra paha te reira mau manaʻo, e haere tō ʻaruʻaru, tei pīhaʻi iho te Atua. Nō te mea teie parau, e ʻere nā te ʻĒtārētia, mahana hitu, e ʻōpua, e ʻāfaʻi teie parau. Te Atua teie e piʻi mai nei, ʻia faʻaʻitehia tāna parau i tō te ao atoʻa nei, te mau taʻata atoʻa ʻati tiʻa i teie paraneta. E ʻere nā tātou noa, e nō te reira tumu, fārerei noa atu tātou te fifi, feʻaʻa noa atu te tahi mau manaʻo, te tahi taime, ʻia ʻite maitaʻi ra tātou, tei pīhaʻi iho noa te Atua, e nāna e arataʻi ra tāna parau, e nāna atoʻa e piʻi mai ia tātou ʻia rave, nā te Atua atoʻa ia e tauturu ia tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, e nehenehe ia tātou i teie mahana nei, e itoito atoʻa i te manaʻo, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻitehia te parau nā te Atua, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e roto tō tātou tupuraʻa i roto i te faʻaroʻo ia Ietu. Māuruuru te taeaʻe Sam, e au ra i haʻapāpū-atoʻa-hia, e te vāhi tā Aperahama i haere atu, e te mau nūnaʻa, e nūnaʻa haʻamori-ʻītoro ia. ʻAe, ʻoia, ʻoia. Te vāhi tāna i pātia i tōna pūhapa, ʻua faʻatiʻa atoʻa ʻoia i te fata nō te Atua. Te auraʻa, nehenehe tātou e parau ē, ʻua vaiiho ʻōna i te hōʻē tāpaʻo nō te Atua i taua vāhi ra. E piti vāhi tāna i pātia te fata nō te Atua. Haere tātou i te maha o te upoʻo parau, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia mātāmua, e te mau vāhi hau, e te au maitaʻi. Nā tō tātou ʻorometua Nohoia te reira e pūʻohu mai. Māuruuru. Māuruuru, i roto i te tuhaʻa o te ʻĒtārētia mātāmua, te ʻĒtārētia ʻāpōsetolo, ʻia au i te faʻahitiraʻa o te puta ʻOhipa i te pene 2, tē ʻite ra tātou ē, te parau a te Pīpīria, ʻua rōtahi tō rātou ʻāʻau, e tē ʻamu ra rātou i te māʻa i te vāhi hōʻē, ʻoaʻoa rātou, terā oraraʻa ʻāmui tō rātou, teie nei i roto i te reira faʻanahoraʻa tō rātou, haʻamataraʻa mai 120 e 3000, e 5000, ʻia tae hōʻē taime, i roto i te ʻOhipa i te pene 8, e tē haʻapāpū ra te Pīpīria e ʻua tupu mai ra te hāmani ʻinoraʻa. I roto i te reira hāmani ʻinoraʻa, terā ia tōna auraʻa, ʻua purara ʻē paʻi ia te feiā faʻaroʻo nō te reira taime. Nō te haʻapiʻiraʻa ra ia tātou i roto i teie tuhaʻa, maoti rā te ʻiteraʻa ia tātou ē, e te parau nō te ʻāmuitahiraʻa o te feiā faʻaroʻo, mea maitaʻi. Terā rā, e au atoʻa ra tātou ʻia ʻite ē, e ʻere ʻo tātou anaʻe, e au rā ia tātou ʻia haere atu ā i rāpae, ʻia faʻaʻano atu ā i tō tātou mau ʻōtiʻa, ʻia nehenehe ʻia faʻatupuhia te parau tā Ietu i parau, tā tātou ia ʻīrava tāmau nō teie tāpati, parauraʻa e riro ʻoutou e ʻite nōʻu i Ierutarema, i Iutea, e Tamaria, e tae noa atu i te hopeʻa o te fenua. Te ʻiteraʻa ïa, mea maitaʻi te oraraʻa ʻāmui, mea maitaʻi ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa, mea maitaʻi ʻia faʻanaho maitaʻi i te ʻohipa. Terā rā, nō te hōʻē fā, nō te faʻaʻano atu ā ïa te ʻōtiʻa, ʻia nehenehe te tahi pae ʻia tae atoʻahia i te aroha o te Atua. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua Noho, nō reira, hoa here mā, tā tātou upoʻo parau nō teie nei mahana, ʻoia ïa, ʻa haʻamata i te vāhi tei reira tātou. ʻA haʻamata i te vāhi tei reira tātou, ʻia au i te tumu parau o teie nei hepetoma, tē piʻi nei te Atua ia tātou nō tāna ʻohipa ʻevaneria. E teie mahana, ʻa haʻamata i te vāhi tei reira tātou. ʻOhipa pene 1 ʻīrava 8 noa, ʻorometua Freddy, e aha te rēni arataʻi tumu tā Ietu i vauvau nō niʻa i te ʻohipa ʻevaneria e te faʻaʻiteraʻa? I roto i teie nei ʻīrava, i roto i te ʻOhipa pene 1 ʻīrava 8. Māuruuru ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, taiʻo noa ia tātou i te ʻīrava, e oti ʻia hiʻo atu ai ē, e aha tā te ʻīrava e faʻamāramarama mai ra ia tātou, nō niʻa iho i te faʻanahoraʻa e au ʻia peʻehia i roto i te parau nō te haereraʻa e faʻariro i te mau taʻata atoʻa ei pipi, nō te mea te tumu parau te taʻatoʻaraʻa, ʻia riro tātou ei feiā ʻohipa ʻevaneria. Mā te ʻite te ʻohipa ʻevaneria, te tumu, te mātāmua roa, tei rave i te reira ʻohipa ʻevaneria, maoti rā te Atua, i roto i te parau nō te ora, i roto i te parau nō te aroha, te aroha e hōroʻa i te ora, te aroha e ʻōpere, te aroha e tāuʻa atu i te tahi, i te tāuʻa noa iāna anaʻe. ʻIa ʻite mau hoʻi tātou te faʻanahoraʻa, ʻua niuhia ïa nā mua roa i niʻa iho i terā parau tā te Atua i te hāmaniraʻa mai i te taʻata nei, hāmani tātou ïa i tō tātou huru, e tō tātou hōhoʻa, i riro rātou ei tāvana. Te auraʻa rā, mea maitaʻi anaʻe te mau mea i hāmanihia mai, e pūʻoi atu te taʻata, e tāmau noa i te reira maitaʻi, e ʻia peʻe te taʻata i tā te Atua faʻanahoraʻa, e maitaʻi roa. Te reira paʻi, ʻua topa te taʻata i roto i te hara, hōroʻa mai ra te Atua i tāna parau fafau, Tenete pene 3, ʻīrava 15, te parau ïa nō te faʻaora. Terā rā faʻaora i haere anaʻe mai, i tōna e haere mai, e tupu noa te mau mea atoʻa nā roto i te hau, e tupu noa nā roto i te hau, nō te mea, e aha, e au ʻore, i roto pū i te ʻenemi, e te vahine, e te huaʻai o te tahi, te huaʻai o te tahi, e ʻia tae rā i te pae hopeʻa, nā te huaʻai o te vahine haʻaperehi i te ʻāfiʻi o te ʻōfī, e nā te ʻōfī e haʻaperehi i tōna ʻāvae, ʻaore haʻapēpē i tōna poro ʻāvae. Tāpeʻa noa paʻi tātou i te reira, e terā mau parau atoʻa tā tātou i faʻahiti mai ra, mai mātāmua mai ā, haere mai nā niʻa i te mau fifi e faʻarereihia ra e ʻAperahama, tē ʻite noa ra tātou i te parau nō taua ʻaroraʻa ra, tā tātou e parau nei, e ʻere i te mea ʻōhie. E tā tātou atoʻa ra e tāpeʻa mai ra, i te mea ïa te Atua, ʻia piʻi te Atua, e faʻatae hoʻi te Atua i tāna ʻohipa, i roto i te hopeʻaraʻa mai tāna hoʻi, paruparu noa atu i te taʻata tā te Atua e piʻi, ʻaore tātou ïa i teie mahana, terā rā, tē haʻapiʻi mai ra te parau nā te Atua, ʻua ʻite atoʻa te Atua, nāhea ʻōna ʻia faʻaitoito i tō tātou faʻaroʻo e tupu roa atu ai te ʻohipa e tāna i rave i roto i te oraraʻa o ʻAperahama, nā te Atua i patu i tōna faʻaroʻo, i tae i te pae hopeʻa e parauhia ʻo ʻAperahama, e hoa ʻōna nō te Atua, e metua mau ʻōna nō te feiā faʻaroʻo, te Atua terā tā tātou e ture i niʻa. I haere mai Ietu, te ʻohipa ïa tā Ietu i rave, te auraroraʻa ʻōna i te Atua, te auraroraʻa haʻapaʻo i tā te Atua ture, i haʻamau i tā Tātani, e tae roa atu ra i niʻa i te tātauro, e ʻia pohe Ietu, ʻua pohe ʻōna i roto i te Atua, te auraroraʻa, ʻua faʻaruʻe ʻōna i te ao, te haʻapiʻiraʻa ïa, ʻeiaha i roto i te ao, e tuʻu hope roa i roto i te Atua, e auraro i te Atua, e tae roa atu i te hopeʻa. E ʻua faʻatiʻahia Ietu i niʻa, tāpaʻo faʻaʻite, ʻua tano mau tā Ietu faʻaʻiteraʻa i tō te ao atoʻa, e peʻe tātou i teie Atua, tei tono mai iāna, e ʻo tē faʻaʻite atoʻa mai ra ia tātou, ʻia ʻohipa ʻevaneria atoʻa tātou, mai iāna atoʻa ra. Alors, i roto i te ʻīrava 1, tē faʻaʻite noa hia ra ïa, e nāfea tātou, nō te mea i te tiʻafaʻahouraʻa mai Ietu, hōroʻa mai nei ʻōna i te tāpura ʻohipa tāna i rave mātāmua mai, nā tāna ïa mau pipi e tāmau, e te reira mau pipi ra, te ʻĒtārētia ïa. Teie nei te faʻanahoraʻa, haere faʻariro i te mau taʻata atoʻa ei pipi. E mea nāfea, teie ïa, e tiʻa ia ʻoutou i te Vārua Maitaʻi, ʻia tae anaʻe mai te Vārua Maitaʻi, mai teie te faʻanahoraʻa a te Vārua Maitaʻi, haʻamata ʻoutou, nā te vāhi te reira ʻoutou, e haere atu ai te ʻaʻanoraʻa e tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Terā paʻi, nā hea rā e haʻapoto noa ra i te faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa tō te haʻapiʻiraʻa i te ʻevaneria, tō te faʻariroraʻa i te taʻata ei pipi, teie ïa, i roto i te faʻanahoraʻa, haʻamata nā ʻoe iā ʻoe, faʻaātea riʻi atu, e te hopeʻa roa, te ao taʻatoʻa nei, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia ora te taʻatoʻa. Tā tātou e ani ra, nā hea paʻi ïa tātou e rave ai, e ʻore tātou e mataʻu i haere i ʻō, i ʻō, e nā hea ïa. Hiʻo noa hoʻi tātou i niʻa i te hiʻoraʻa o Aperahama, i niʻa i te hiʻoraʻa o Ietu. Metua, ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 6 e tae atu i te 12. ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 6 e tae atu i te 12. Tē faʻahitihia ra te parau poro a nā merahi e toru. E au tātou ʻia review faʻahou i te parau poro a nā merahi tātaʻitahi. ʻIa au i te tumu parau, tē piʻi nei te Atua ia tātou nō tāna ʻohipa ʻevaneria. ʻAhani, mai te ʻīrava 6 e tae atu i te ʻīrava 7. ʻĪrava 6 tae atu i te ʻīrava 7. E aha te parau poro a te merahi mātāmua, e aha te auraʻa, e te haʻapiʻiraʻa nō tātou ʻia au i te ʻohipa mitionare a te Atua, te taeaʻe Anselme? Māuruuru. Māuruuru, tuahine Adeline. E mea maitaʻi roa ia tātou ʻia tae roto i te mau ʻīrava. ʻĪrava 6 e te ʻīrava 7. ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 6, ʻīrava 7. Hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi, te mau ueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra. E poro atu i te feiā e pārahi te ao atoʻa nei. I te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. I roto i te tuhaʻa nei, tē faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē merahi e poro ra i te ʻevaneria i te ao atoʻa nei. E ʻere i te hōʻē tuhaʻa fenua noa, nō reira, ʻaita e ʻevaneria nō te reira fenua, e ʻevaneria ʻē tō te tahi, nō tō te ao atoʻa nei. Te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau fenua atoʻa. Nō reira, ʻevaneria ʻia faʻaʻitehia nō ʻati tiʻa aʻe teie paraneta. E aha te ʻevaneria, e aha te parau i hōroʻahia mai ra i roto, ʻevaneria mure ʻore. Hōʻē ïa ʻevaneria, ʻaita ʻōna i haʻamata i teie taime, ʻevaneria rā tei hōroʻahia mai i mūtaʻa iho ra. ʻIa hoʻi anaʻe tātou i muri, i tā tātou mau tuatāpaparaʻa i haʻapaʻo mai, e ʻite ra tātou te ʻevaneria mātāmua i hōroʻahia i rotopū ïa ia Atamu rāua ʻo Eva, roto ia terā Tenete pene 3 ʻīrava 15. E teie taime rā, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 7, tē ʻūʻana roa atu ra te parauraʻa a te Atua, e tē haere ra i roto i te tahi faito pāpū maitaʻi. Nō te aha? ʻUa poto te taime. ʻUa tae te taime te Atua e faʻatae tāna ʻohipa i te hopeʻa. E te ʻīrava 7 tē nā ʻō ra, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē. ʻA mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E haʻamori ʻoutou iāna, tei hāmani te raʻi, te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. I niʻa hoʻi te parau nō te mataʻuraʻa i te Atua. ʻEiaha nō te riʻariʻaraʻa e taiā e mehameha atu i te Atua. E mataʻu i te Atua, roto i terā huru, e faʻatura i te Atua. ʻO vai te Atua e mea, te Atua ʻo tei hāmani, ʻo tei poiete, e tei hāmani mai iā ʻoe te taʻata nei, i te repo fenua, ʻo tei haʻapoʻi te aho o te Atua i roto i te repo fenua e haʻapaʻohia mai, riro mai nei ei taʻata. E tiʻa mau ā ia tātou te taʻata nei, ʻia haʻamori i te Atua. E mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Nā hea tātou e faʻahanahana ra i te Atua? E au ānei i te tahi mau faʻanahoraʻa, maori rā, i te auraro noa ra, te parau tā te Atua i hōroʻa mai, te parau tāna i heheu mai, teie nei, hia paʻi ia tātou e ʻite ai i te reira i teie mahana, e parau vau, tei roto noa i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, te Pīpīria o tā tātou e faʻaʻohipa nei, nō te taiʻoraʻa, te hinaʻaro o te Atua, tāna mau faʻanahoraʻa, tei roto pauroa i teie puta nei, e faʻahanahana atu iāna. E nō te aha, teie paha te vāhi manaʻonaʻo roa ia tātou ʻia feruri maitaʻi, e ʻia feruri hōhonu. Tē nā ʻō ra, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Teie nei, mai te peu e tē vai ra hōʻē faʻautuʻaraʻa. ʻIa, ʻaita roa i terā, roto mai, roto i teie nei ao, roto i te oraraʻa tōtiare, ʻaita paha te taʻata e hiroʻa nei, ʻaita paha tō te ao nei e hiroʻa ra, tē vai ra hōʻē faʻautuʻaraʻa, hōʻē hora faʻautuʻaraʻa. E nā vai te faʻautuʻaraʻa? Mai te peu e, ʻia hiʻo paʻi tātou roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, e nā vai faʻautuʻaraʻa, nā te hau Marite ānei, nā te tinitō ānei, ʻaore rā nā te nūnaʻa Rūtia ānei, tē ʻaro noa ra rātou, ʻaita te tahi taiā ra i te tahi, ʻaita te tahi taiā i te tahi, e teie rā faʻautuʻaraʻa, haʻamanaʻo maitaʻi tātou, ʻua tae i te hora faʻautuʻaraʻa a te Atua. Nā te Atua e faʻautuʻa. E ʻere nā te taʻata, e ʻere nā te hōʻē tōtaiete, ʻaore rā nā te hōʻē pū faʻanahoraʻa, tā te taʻata e ʻōpua ra, e ʻere nā rātou e faʻautuʻa. Nā te Atua rā e faʻautuʻa. Nō reira, e te au ia tātou ʻia haʻamai, ʻia feruri maitaʻi. E te piʻiraʻa hopeʻa ra, e haʻamori ʻoutou iāna, tē hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te pape pihaʻa ra. Nō reira, i roto i teie manaʻo hopeʻa nei, e haʻamori iāna i te Atua. Tē hōroʻa mai ra te haʻapāpūraʻa, ʻaita tātou e nehenehe e tapitapi faʻahou atu ā, haʻamori ʻoutou iāna, tē hāmani i te fenua, te raʻi, te tai, e te pape pihaʻa ra. ʻO vai paʻi ia tē hāmani mai? ʻO tēhia mana, ʻo tēhia Atua ʻo tē hāmani? Hōʻē noa Atua tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, hāmani i te raʻi, te fenua, e ʻite tātou i roto i te Tenete, te puta faʻaʻiteraʻa mai, e ʻia tae mai te puta hopeʻa o te ʻApotarupo, tē faʻamanaʻo faʻahou mai ra, haʻamanaʻo iāna ʻo tē hāmani i te raʻi, te fenua. Nō reira, ʻaita paha e tātou ʻia uiui faʻahou ē, nā vai rā e faʻaoti i te parau o teie nei ao, e ʻere nā te hōʻē mana taʻata, ʻaore nā te hōʻē hau o te taʻata e faʻatupu mai, nā te Atua mana hope rā, e tae tōna hora faʻautuʻaraʻa, e nāna e rave i teie mau tuhaʻa ʻohipa nei. Teie te ʻevaneria, e faʻaararaʻa i te taʻata nei, te ʻohipa e tupu i muri mai, e tā te Atua e fafau mai, te ʻevaneria mure ʻore, maori rā, e ora mure ʻore, tō te haʻapaʻo i tāna parau, e ʻo te faʻaroʻo ia Ietu. Tō Ioana, te tahi manaʻo. Māuruuru te taeaʻe Sam, mai te hoʻi faʻahou nei ia ʻoe, i roto paʻi i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi, i te piʻi huaraʻa te reo ē. E, nō te aha, i te ʻō nei piʻi marū noa. E, hai parau ia i te piʻi huaraʻa. ʻOia mau tuahine Adeline, ʻia hiʻo nei tātou te Pīpīria mai te mūtaʻa mai, ʻua parau noa te Atua, mea nā roto noa i te marū, te piʻiraʻa nei ia Aperahama, tā tātou hiʻo nei, mea nā roto i te marū, e hōroʻaraʻa e te piʻiraʻa nei ia Noa, nō te faʻataʻa e te pahi, ʻua tātarahapa te Atua, nō te ʻino e vai ra i te fenua nei, ʻua piʻi mai te marū, hōroʻahia hōʻē taime roa nō Noa, te piʻiraʻa. E te mau uʻi atoʻa te nūnaʻa tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua riro rātou e faʻaʻite i te aroha o te Atua. E roto, ʻoia mau te tuahine Adeline, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, te piʻi huaraʻa te reo ē. E aha paʻi te auraʻa terā taʻo e piʻi hua? Mea piʻi pāpū ia, e nehenehe mea piʻi mea tūtāperepere. Pēnei aʻe paha e tupu mai te reira. ʻAore, ʻa nehenehe ā paha e tauihia. ʻIa au te manaʻo tae mai, te piʻi huaraʻa i te reo, hōʻē piʻiraʻa pāpū teie, e piʻiraʻa ʻuʻana, e piʻiraʻa hopeʻa paha tā te Atua e faʻatae nei i te mau taʻata atoʻa ʻati aʻe i teie nei paraneta. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita atoʻa ia e tiʻa iāʻu ʻia haʻamāmū riʻi noa, e mirimiri riʻi noa paʻi te parau nā te Atua, e te tahi taime parau nā te Atua, ʻia tae i te hopeʻa tē faʻaʻite mai te reira, ʻaita te Atua e tirui faʻahou te fenua nei, te pape, mai te tau ia Noa ra, e haʻamouhia rā teie nei ao i te auahi. Nā te Pīpīria e faʻaʻite mai, e ʻere nā tātou e feruri mai te reira, mai te peu e te reira tā te Atua e hinaʻaro e faʻaara mai, muri aʻe i terā haʻavāraʻa, ʻua tae i te hora haʻavāraʻa, e aha te faʻaotiraʻa a te Atua? E tāmāhia teie nei ao, e toe mai te feiā parautiʻa ʻo tē haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e ʻo tē faʻaroʻo ia Ietu, terā ia i roto i te ʻīrava 12 ia, te tahi manaʻo. Nehenehe tō paʻi parau ē, e poroʻi rū teie, ā? Nehenehe parau ē tē taʻoto ra paʻi te taʻoto ra te mau fenua, tē taʻoto ra te mau reo, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau ʻōpū, tē taʻoto ra. E te au ra te faʻaara, tē piʻi huahia ra te auraʻa, e faʻaararaʻa rahi teie tē fātata mai nei te hopeʻa o teie nei ao. Piʻiraʻa pūai, e mea rū atoʻa, e mea rū, tē fātata ra teie nei ao. Te hopeʻa. Māuruuru te taeaʻe Sam, tē fāriu nei vau i tō tātou ʻorometua Noho, e aha te parau poroʻi a te piti o te merahi i roto i te ʻīrava 8? E aha te auraʻa nō tātou? Māuruuru. Hinaʻaro noa ra vau e hōroʻa i te tahi manaʻo, i niʻa i terā parau o nā merahi e toru, ā. Te merahi i roto i te parau tohu, e piti tōna faʻaauraʻa. Faʻaauhia te merahi i te mau ʻāfaʻifaʻi nō niʻa mai te raʻi, mai ia te merahi Tāperiera i te taime tē pure ra Taniera, te taime te reira i pou mai ai te merahi Tāperiera nō te hope mai te pāhonoraʻa i te pure tāna i pure. Tē vai ra te piti, ʻo te faʻahōhoʻaraʻa o te mau merahi, terā ia taime i haere mai ai nā taʻata toʻopiti i roto i te ʻoire o Totoma Tomora, nō te haere e arataʻi mai i te ʻutuāfare o Rota i rāpae. Te parau a te Pīpīria ē, haere mai ra nā taʻata toʻopiti, e muri mai te parau a te Pīpīria ē, ʻua haere mai ra nā merahi. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, i roto i te puta ʻApotarupo pene 14, nā merahi e toru, e faʻaauraʻa teie. Faʻahōhoʻahia ra te mau merahi i te pupu taʻata o te Atua, i te feiā faʻaroʻo. E hau atu ā, te mau taʻata ia i roto i te anotau hopeʻa, i roto i te hora hopeʻa tā tātou e ora nei. ʻIa au i te parau poro mātāmua, te faʻahoʻiraʻa i te taʻata i te haʻamoriraʻa parau mau. Nō te mea ʻua ʻite hoʻi ra tātou i te pene 11, te hinaʻaro a te taʻata e patu i tāna iho haʻamoriraʻa, i roto i te ʻānoʻiraʻa. E teie taime, tē tuō nei te reo o te Atua, nā roto i tōna mau tāvini, nā roto i tāna mau tamariʻi i te anotau hopeʻa. ʻIa faʻaara i tō te ao e ʻia hoʻi mai, hoʻi mai i te Atua parau mau ra, nō te aha, nō te mea ʻua pātore, ʻua haere roa te haʻamoriraʻa a te taʻata i roto i te hōʻē faito, e ʻaita te Atua mau e haʻamori faʻahouhia ra. E i roto i te parau mātāmua, maoti rā te faʻahoʻiraʻa mai ai te taʻata i roto i terā haʻamoriraʻa parau mau, te parau Pīpīria e haʻamori ʻoutou iāna, tei hāmani te raʻi, te fenua, te mau pape pihaʻa ra. ʻIa parau anaʻe hia te huru parauraʻa ra, hōʻē anaʻe ture, hōʻē anaʻe paʻi ture i roto i Nātura 10 ʻaore, e ʻite tātou i te reira parau, te parau nō te tītauraʻahia mai te mau taʻata atoʻa o te ao nei ʻia haʻamori i terā Atua tei hāmani te raʻi, tei hāmani i te fenua, tei hāmani i te mau tai e tae noa atu i te mau pape pihaʻa, maoti rā te faʻaueraʻa o te mahana tāpati. ʻEiaha tātou e huna i te reira, nō te mea e piti mahana tāpati i teie mahana i tō tātou ao. Tē vai ra te tāpati mahana hitu, tē parauhia te mahana māʻa. E tē vai ra te dimanche, tē parau atoʻahia e tāpati, e te tahi pae. Teie nei, tē tuō nei te Atua nā roto i te parau mātāmua. ʻIa nehenehe tō te ao ʻia ʻite ē, te haʻamoriraʻa parau mau, e ʻaita tāna tāpati, tāna i haʻamau i roto i te hepetoma mātāmua i taui noa aʻe. ʻAita te tāpati mahana hitu i faʻaʻorehia i te taime i tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. ʻUa tāmauhia rā, te haʻapaʻohia te tāpati mahana hitu i muri atoʻa mai te poheraʻa o Ietu. E ʻua haʻapaʻohia e te mau ʻāpōsetolo. E tae roa mai i te anotau tā tātou e ora nei. ʻAita te reira reo, ʻaita te reira haʻamoriraʻa i taui noa hia aʻe e te Atua. ʻUa taui rā te taʻata e ʻua ʻite tātou ʻo vai tō muri i te reira faʻanahoraʻa, maoti rā te ʻenemi hoʻi ïa tō muri i te faʻanahoraʻa, nō te faʻatiʻaturiraʻa i te taʻata i te parau ē, nehenehe noa e taui, nehenehe noa e faʻatupu ia au i te hinaʻaro o te taʻata. Teie nei, nō te pūʻoi mai i tā tātou parau, i te parau poro, ʻo te piti o te merahi, e taiʻo atu vau i te reira nā mua roa, te parau o te Pīpīria ē, ʻīrava 8, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho. I te nāʻōraʻa ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Papuronia. Nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina i te riri o tāna ra faʻaturi. E tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho. Te merahi mātāmua, piʻi i tō te ao, hoʻi mai i roto i te haʻamoriraʻa parau mau. Nō te mea ʻua faʻaruʻe te taʻata i te ture a Iehova, ʻua taʻataʻahi te taʻata i te ture a Iehova, e ʻua tūraʻi te tiaporo i terā tiʻaturi i te ʻāʻau o te taʻata ē, nehenehe nō ʻoe e tiʻaturi ia Ietu, mā te ʻore rā e auraro i te ture a te Atua. Te piti, ʻia tae mai tātou i te piti o te parau poro, te parau ra ē, ʻua maʻiri ʻo Papuronia. Vāhi māere teie, ʻua hoʻi faʻahou mai Papuronia i roto i te puta ʻApotarupo. I te mea hoʻi ē ʻua haʻamau-ʻē-hia na ʻo Papuronia i roto i te tau o Nepukaneta. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, teie Papuronia e parauhia ra, terā ïa te tereraʻa faʻaroʻo, te parauhia ʻo Roma. Roma Teretetiano, terā mau ʻānoʻiraʻa. Te ʻānoʻiraʻa i roto i te pae faʻaroʻo, i te pae poritita. Teie nei, tē piʻihia mai ra ia tātou ē, hoʻi mai i roto i te haʻamoriraʻa parau mau, haʻapaʻo i tā Iehova tāpati, te tāpati mahana hitu, e ʻia ʻite tātou ē, pauroa, nō te tātara i terā, e au ia tātou e haere i te ʻApotarupo pene 17. ʻIa nehenehe ʻia faʻaʻitehia ē, tē vai ra te hōʻē mana faʻaroʻo, tei ʻānoʻi i te mana poritita, tei faʻaʻite atoʻa i tōna hinaʻaro, e faʻaʻite atoʻa i tāna mau ʻānoʻiraʻa. Tē haʻapāpū ra rā te puta ʻApotarupo ia tātou i teie taime ē, ʻīrava 8 ē, ʻua maʻiri, tā tōna auraʻa, ʻua pau. ʻUa pau teie faʻanahoraʻa, ʻua pau teie tereraʻa, e ʻia tae anaʻe i te hōʻē mahana, eʻita ʻoia e ʻite faʻahouhia. Teie nei te hinaʻaro a te Atua e tuō i tāna mau tamariʻi i roto i terā mau ʻētāretia, i roto i terā mau pupu taʻata, ʻia nehenehe rātou e haere mai rāpae i roto i te mau faʻanahoraʻa tiʻa ʻore, tā teie nei vahine faʻaturi, tā te puta ʻApotarupo e parau ra, ʻua faʻainu ʻoia i te mau taʻata atoʻa i te uaina o tāna ra faʻaturi. ʻUa faʻainu atoʻahia Ietu i te ʻāuʻa maramara i Tetemane, e teie vahine tē faʻainu atoʻa ra ʻōna i tāna faʻainuraʻa. Nō reira, nō te faʻataʻa riʻi noa ia tātou i te poʻipoʻi ē, te parau poro mātāmua, faʻahoʻi mai te taʻata i roto i te haʻamoriraʻa parau mau, ʻia aurarohia tā Iehova tāpati, mai tei tītauhia e ana, ʻoia te Fatu i te reira, e te piti, te faʻaararaʻa i tō te ao ē, te faʻanahoraʻa a teie mana, Tē arataʻihia e te ʻenemi ʻo Tātani, ʻua pau ʻoia. Teie nei, nā tātou ïa te reira e faʻaitoito, i te ʻimi tāmauraʻa ē, e tei hea tātou i te tiʻaraʻa i teie taime. Māuruuru, tuahine Adeline. Māuruuru, ʻorometua Noho, haere tātou i mua, ʻorometua Freddy, e aha te parau poro a te toru o te merahi? Te parau poro a te toru o te merahi, māuruuru. Nā reira, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e aha te parau poro a te toru o te merahi, tā ʻoe e taiʻo atu ra i teie nei, mai te ʻīrava 9, e tae noa atu i te ʻīrava 12 paha ïa. Tē nā ʻō ra, ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te merahi ia rāua ra. I terā ïa nā merahi toʻopiti, te mātāmua e te piti, a te toru teie, ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te merahi ia rāua ra i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻo tē haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e tei iāna te tāpaʻo, tei niʻa i tōna rae, e ʻaore ïa tei te rima, e aha ïa te ʻohipa e tae mai i niʻa iho i te reira taʻata nei. ʻĪrava 10, tē nā ʻō ra, e inu ïa ʻoia i te uaina faʻariri a te Atua ra, ʻo tei niniʻihia mā te ʻanoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra, e haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi e te toferi i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua hoʻi i te aro o te ʻĀrenio ra. E tiʻa te au auahi i māuiui ai rātou ra i te peʻeraʻa i niʻa e a muri noa atu, e ʻore roa e faʻaea tō rātou māuiui, te ruʻi e te ao, tō te haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e te fāriʻi i te tāpaʻo o tōna ra iʻoa. E te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, e pūʻohuraʻa paʻi ïa i te taʻatoʻaraʻa, e aha ïa te hotu hopeʻa roa, e aha paʻi ïa te auraʻa mai te peu e pūʻohuhia, e aha ïa tōna auraʻa, teie ïa, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. Ora, mā hōroʻa riʻi noa atu i te tahi manaʻo iti, e pūʻoi atu paʻi i tō Anselme, e tae noa atu i tō te ʻorometua Noho, niʻa paʻi i terā manaʻo hōroʻahia ra e te taeaʻe Anselme, i niʻa i te parau nō te piʻi-hua-raʻa, ʻia au paʻi i tā ʻoe uiraʻa Adeline, e aha paʻi ïa te manaʻo e au ʻia tāpeʻa mai nā roto i terā parau ē, ʻua piʻi-hua atu ra te merahi mātāmua, e aha tāna e piʻi-hua ra, ʻia faʻaroʻo mai te taʻata, tē nā ʻō ra, mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Tē taiʻo atu ra vau i teie nei i roto i te Firipi, te pene 2, mai te ʻīrava 8, tē faʻaʻitehia ra te parau nō Ietu, te faʻaruʻeraʻa atu i niʻa i te raʻi, faʻariro mai ra iāna ei taʻata, e tae mai nei i niʻa i te fenua nei, e auraro ʻōna i te Atua ei taʻata, ʻia au i te mea e au i te taʻata nei ʻia nā reira. Tē nā ʻō ra, nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻi, e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. E ʻua ʻite tātou e te faʻahaʻehaʻa e te auraro ra, e hōhoʻa ïa te reira nō te faʻaroʻo, e faʻaroʻo i te Atua tāna e tiʻaturi atu ra. E i faʻateitei roa ai te Atua iāna, i hōroʻa i te iʻoa i hau ʻē roa i te mau iʻoa atoʻa nōna, ʻia tuʻu te mau turi atoʻa i raro, tō te raʻi, tō niʻa i te fenua, tō raro aʻe i te fenua, i te iʻoa o Ietu ra, e ʻia fāʻi te mau vaha atoʻa ē, ʻo Ietu Metia te Fatu, e hanahana atu te Atua ra. Terā vāhi tāʻu e tāpeʻa ra, te auraʻa ra, te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, ʻia pipia anaʻe mai te hotu hopeʻa roa, maoti rā, te iʻoa ïa o te Atua, te Atua tei faʻahanahanahia i niʻa roa. E aha te auraʻa o terā parau ē, e piʻi-hua, e piʻi-hua paʻi, faʻahanahana i te Atua, tē tāpeʻa ra ia tātou, haʻapūainaʻehia te parau, te auraʻa ra, tē vai ra ïa te hōʻē mea faufaʻa roa i roto i taua parau e haʻapūaihia ra, hinaʻarohia ra, faʻateitei roa i niʻa, e ʻia ʻitehia mai, ʻōna, e ʻōna anaʻe ra. Te auraʻa ra, ʻo Ietu i roto i te ʻohipa tāna i rave, ʻia faʻaoti anaʻehia, ʻo vai terā i ʻitehia ra i niʻa roa, ʻo te Atua ïa, te Atua, terā Atua paʻi i faʻaʻinohia e Tātani, terā Atua nāna i hāmani mai i te raʻi e te fenua, terā Atua i hinaʻarohia ra, i haere atu paʻi tātou iāna ra, ʻōna tō tātou ora, tōna te taiʻo, ʻaita tō tātou, ʻōna rā i piri mai ia tātou, i taiʻohia e tātou. Terā ïa parau i roto i te ture 10 ā ora. ʻO au tō Atua ra ʻo Iehova, tei arataʻi mai iā ʻoe mai te fenua mai ra mai ʻAifiti. Te auraʻa ra, ʻoe ʻĪteraʻera, ʻaita tō ʻoe parau i mūtaʻa iho ra. ʻO au rā, e taiʻo tōʻu. Tē ʻite ra ia tātou i te parau nō terā 10, i roto i tā te ture e faʻahaʻamanaʻo noa mai ra ia tātou, ʻaita tātou, tō te Atua te taiʻo, e te Atua i ʻāpiti mai tātou, i taiʻohia e tō tātou, e faʻaea noa tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa, nō ʻō mai te Atua. Te auraʻa, tē tāpeʻa ra ia tātou i roto i te parau faʻahanahana, te manaʻo hinaʻarohia ra, ʻia faʻateitei-roa-hia te Atua, i niʻa i te ʻohipa ia tā Ietu i rave, i nā ʻō ai ē, hanahana atu ai te Atua ra. Teie nei te parau nō te, tē haere paʻi tātou i niʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa, nō te tāpati. ʻAita iho ā e nehenehe, parce que ʻia haere anaʻe tātou i roto i te Tenete pene 1, mea faufaʻa roa teie manaʻo nō te mea, ʻo vai te Atua tei haʻamau mai. E ʻitehia te Atua, e ʻite roa ai te taʻata i ʻite atu, ʻauaʻe maoti te Atua e heheu mai iāna iho, ei rāveʻa te taʻata i ʻite atu ē. Mea nāfea, mea nā roto i te ʻohipa tāna i rave, e tae roa atu i Samaria mai te taʻata i tōna hōhoʻa, e tē nā ʻō ra i te ʻīrava 11, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e inaha, mea maitaʻi roa. E tē haʻapāpū noa ra tātou, nā niʻa iho noa ra paʻi tātou nei te peu e mea maitaʻi te ʻohipa, mea maitaʻi ia te fatu nō taua ʻohipa ra. Te auraʻa ra terā parau e nā ʻō mai ra, hiʻo aʻera te Atua e mea maitaʻi roa, tē haʻapāpū mai ra e te Atua tei hāmani i taua mau mea ra i riro mai e mea maitaʻi roa, e Atua maitaʻi roa ia. Teie nei, tē ui ra tātou i te uiraʻa hopeʻa, nā te aha paʻi i titiro roa i terā parau nō te maitaʻi o te Atua i roto i te ʻohipa tāna i hāmani. Nā te parau ia nō tōna faʻaearaʻa, nō te mea nā tōna faʻaearaʻa, ʻua riro te faʻaearaʻa mai te tahi tuʻuraʻa rima, signature. Hōʻē, tē vai ra te hōʻē pāpaʻi, nā hea parau, te hōʻē patron, hōʻē taʻata fatu ʻohipa, e hōroʻa mai ʻōna i te hōʻē rata, i te hōʻē tāna pāpaʻi parau, ʻia patapata, e patapata atu ra, e oti tē taiʻo ra teie patron, teie i te ʻohipa paʻi i ravehia, e tae noa i te ʻohipa, nā ʻō ra ʻaita, oti, mea tano maitaʻi, ʻia au i tōʻu manaʻo. E aha tāna haʻapāpūraʻa, e tuʻu ʻōna i tāna titiro, e tuʻu ʻōna, e tuʻu rima ʻōna, e nā terā tuʻu rima, haʻapāpū mai ē, ʻōna te fatu i terā mau mea atoʻa, hōʻē tō tātou ao atoʻa, ʻua riro te faʻaearaʻa, te faʻaearaʻa o te Atua, tā paʻi faʻaearaʻa ʻōna i terā mau, niʻoro mai roto i te Tenete. E terā, niʻoro mai roto i terā parau ē, mea maitaʻi roa. ʻIte ia te reira mea maitaʻi roa ʻia tae i te hōʻē taime e riro ʻōna e ʻere i te mea maitaʻi faʻahou. Tāpeʻa noa mai tātou i te reira parau, nō reira te Atua i tuʻu roa mai ai i te reira, i roto i tāna ture 10 ʻaore, i te ture maha, e faʻahaʻamanaʻo noa ra i te taʻata ē, tō ʻoutou ora, riro mai ai ʻoutou e taiʻo tō ʻoutou, ʻauaʻe maoti terā Atua, tei hea Atua, terā nāna e faʻaora ia ʻoutou. Teie nei, i ʻō nei i roto i te toru a te merahi. Tē nā ʻō ra ia, mai terā hoʻi e faʻaʻitehia hoʻi ra e te ʻorometua, terā te mea mātāmua, terā e hoʻi mai i te Atua ra. Faʻahanahana i te Atua, e ʻite atu ʻo te Atua te ora, ʻeiaha e rāpae au i te Atua, hoʻi mai i te Atua. Nō te aha, nō te mea te faʻanahoraʻa nō teie ao, mai terā e parauhia ra e te ʻorometua, ʻua hiʻa paʻi ʻōna i raro. Papuronia, ʻua hiʻa ʻōna, ʻua oti tōna parau, mea pau ʻōna. ʻEiaha ia tātou e onoono faʻahou atu, te auraʻa ra, terā ia i te toru, te taʻata ra, e onoono noa atu, e paʻea noa atu i roto i te reira tā te Atua e parau mai ra, mea pau te reira, e fifi hoʻi ʻōna, e fifi, tiʻa rātou e faʻaara, e fifi, e inu ʻōna i terā uaina, mea ʻānoʻi ʻore, te auraʻa ra, i te taime, fātata paʻi ia, tē vai noa ra te aroha o te Atua, tē vai noa ra paʻi te aroha o te Atua, e maori noa mai ai te ao, e maori noa mai ai te feiā o te ʻore ra e tiʻaturi, ʻauaʻe maoti te mau taʻata nō te Atua, e maori noa mai ai, ʻia tae ra i te hōʻē taime, e terā ia tā te Atua e parau, ʻua tae i te hora haʻavāraʻa, faʻatītīʻa e faʻaroʻo, ʻia au i tōna ture, ʻo vai tei peʻe, ʻia au i tā te Atua i parau mai, i roto i tāna ture, e ʻo vai tei ʻore. Terā ʻo tei ʻore e peʻe, e auraro te Atua i tōna hinaʻaro, te auraʻa ra, ʻua hinaʻaro ʻōna i te pohe, e auraro te Atua i tōna hinaʻaro, nō te mea te Atua e aroha, te Atua e a muri noa atu. ʻEiaha te Atua e, nā hea parau, e faʻahepo i te faʻaotiraʻa tā te hōʻē taʻata i rave, ʻia tae noa hoʻi i te hopeʻa roa, e ʻite hoʻi, te Atua hoʻi, te Atua maitaʻi roa, terā e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, e hoʻi mai te Atua tā Ietu ia i faʻaʻite mai nei i te tātauro, e tāna e faʻaitoito mai ra ia tātou, e hoʻi tātou iāna ra, ʻo te Vārua Maitaʻi e faʻaitoito mai ra ia tātou. Metua, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau manaʻo. ʻIa au tā tātou tumu, ʻīrava tumu, ʻoia hoʻi te ʻOhipa pene 1 ʻīrava 8, e tātou hoʻi tei Pōrīnetia nei, nāhea paʻi ia tātou i te faʻatupuraʻa i te ʻohipa mitionare a te Atua. E tē nā ʻō ra tā tātou ʻōporo i teie mahana, ʻa haʻamata i te vāhi tei reira tātou. ʻA haʻamata i te vāhi tei reira ʻoe, ʻa haʻamata i te vāhi tei reira vau, ʻa haʻamata i te vāhi tei reira tātou. Nō reira, tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, tē piʻi nei te Atua ia tātou nō tāna ʻohipa ʻevaneria. Tē piʻi mai nei te Atua ia tātou tātaʻitahi. Nō te poto o te taime, tē tiʻaturi nei mātou i ʻō nei ē, ʻua māuruuru ʻoutou i te parau a te Atua ʻo tei vauvauhia atu i mua ʻoutou, mai te monirē mai tae mai ai i teie mahana. E mai te peu ē, e hinaʻaro tātou e faʻatupu i te reira i tō tātou nei, te vāhi tā tātou e noho ra, ʻoia hoʻi, e au tātou ʻia faʻatupu i te reira, ʻia faʻaʻite i te ʻohipa ʻevaneria a te Atua i roto nā mua roa i tō tātou nei ʻutuāfare. Nā mua roa i tō tātou nei ʻutuāfare, e tō tātou nei mau fētiʻi, mau metua piri mai ia tātou, e muri mai i roto i tā tātou ʻētāretia, e i te vāhi tā tātou e rave ra i te ʻohipa, te mau taʻata atoʻa e haʻati mai ra ia tātou, te mataʻeinaʻa, ʻaore rā te ʻoire tā tātou e noho ra, hou ʻa haere atu ai i rāpae au, i Pōrīnetia noa nei hoʻi. E mea nehenehe atoʻa tātou e haere atu i rāpae au ia Pōrīnetia, nā roto ia i teie nei mau rāveʻa natirara ʻo tei haʻamauhia mai. ʻIa faʻaʻohipa tātou i te faʻanahoraʻa natirara, nō te ʻohipa maitaʻi, nō te pororaʻa atu i te parau a te Atua. Nō reira, tē nā ʻō ra te ʻīrava 12, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. Haere, nā te mau fenua atoʻa e faʻariro atu ei pipi, ʻo teie te fā a te Atua e poroʻi mai ra ia tātou, te Atua toru tahi, te Atua Metua, te Atua Tamaiti, te Atua Vārua Maitaʻi. Teie te piʻiraʻa e piʻi mai ra ia tātou, te māʻitiraʻa rā, tei iā ʻoe ra te māʻitiraʻa. E hinaʻaro ānei ʻoe e ō i te ʻohipa mitionare a te Atua, ʻaore rā ʻaita. Terā rā, te parau fafau, hōroʻahia mai nō te feiā ʻo tei pōtiʻa, ʻoia hoʻi teie te faʻaʻoromaʻi rahi, teie te faʻaʻoromaʻi i te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e ʻo tei faʻaroʻo ia Ietu ra. Nō reira, māuruuru ʻoutou tei ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa, te hopeʻa o teie nei hepetoma tā tātou e rātere atu, e parau atu ia mātou ē, i teie hepetoma i mua, e haere mai ra, teie hepetoma i muri ia tātou, e pupu ʻāpī ïa te haere mai, nō te rautī faʻahou atu, nō te vauvauraʻa atu i te parau a te Atua, i roto pū ia ʻoutou. Tē hinaʻaro nei rā vau e haʻamāuruuru tō tātou taeaʻe Anselme, tō tātou ʻorometua Noho, tō tātou ʻorometua Freddy, e tō tātou haʻapaʻo pitopito ʻo Mauna, ʻo tei rautī mai, ʻo tei haʻa mai, nō te faʻahanahanaraʻahia te iʻoa o te Atua, nō te haʻapūrororaʻa i te parau a te Atua i roto i teie nei faʻanahoraʻa i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia tauturu mai te mana o te Vārua ia ʻoutou i te arataʻi pāpūraʻa ia tō ʻoutou manaʻo i niʻa iho i te tuatāpaparaʻa, i te haʻafātataraʻa atu i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te pāpaʻihia i te Pīpīria. Nō reira, ʻia maitaʻi ʻoutou i te hopeʻa o teie nei hepetoma, e nā tō tātou ʻorometua Noho ïa e pūʻohu mai tātou i te pure nō te faʻaotiraʻa i teie nei taime. Māuruuru, e māuruuru. Pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe nō tō ʻoe mau maitaʻi. Nō tā ʻoe parau, tē riro ei arataʻi faʻaitoito ia mātou. E hau atu ai te reira, teie parau mau, tei au ʻia faʻaarahia i te mau fenua atoʻa, i te mau reo atoʻa. E tae noa atu ia mātou e pārahi i Pōrīnetia nei. Tē nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo i teie ʻevaneria mure ʻore. E hau atu ai teie mahana, tē haʻapāpū mai nei ʻoe ia mātou ē, tē ʻoʻoti poto nei ʻoe i te tau. E ʻaita e reʻa mahana faʻahou e toe ra i mua ia mātou, e fā mai ai ʻoe i roto i te mau ata o te raʻi. Tauturu mai ia mātou i roto i teie hopeʻa hepetoma. Tauturu mai ia mātou i te faʻatupu faʻahou i tō ʻoe hinaʻaro e tō ʻoe mau maitaʻi i roto ia mātou. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i te mau taʻata atoʻa tei ʻāpeʻe mai nei ia mātou i teie hepetoma, nā roto i te rāveʻa haʻapūrororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa nehenehe ā mātou ʻia maitaʻi ai, ʻia ineine ā nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru ā i te haʻamaitaʻiraʻa mai ia mātou, e māuruuru ā nō te tāpati ʻāpī tā mātou e fātata atu nei i te tomo, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.